Sõpruse puieste 213 tulekahju sai alguse laupäeva öösel kella kahe paiku täpselt siin selles samas toas ning oli vaid minutite küsimus, mil tuli haaras kogu korteri. Hetkel käib ekspertiis ning kui kaua see kõik aega võtab ning kas üldse see korter taastatud saab, seda veel keegi päris kindlalt ei tea. Hetkel arvatakse, et tulekahju sai alguse elektrijuhtmetest ja lülitist. Need on vanade majade puhul levinud põhjused. Põlengu ning kustutustööde käigus said kahjustatud ka kolm naaberkorterit, kaks ülemist ja üks alumine korter. Ma rääkisin alumise korruse perenaisega ja perenaine ütles, et kõik korter on vees. Kõik, isegi madratsid on märjad. Absoluutselt kõik on märk. Mööbel, vaibad, seinad, kõik on märk. Muidugi see on suur töö, et taastada seda korterit. Kõikide naaberkorterite kahjustused korvab kindlustus. Korteril, kus tulekahju alguse sai, aga kindlustus puudus. Just tulekahjud põhjustavad kõige suuremaid kahjujuhtumeid üldse. Suurimad väljamaksed isegi jäävad sinna paari 100 000 euro juurde, et siin ongi mõtlemise koht, et kas inimesel on siis täna tagavara raha nii palju, et kui oma kodus peaks midagi ootamatut juhtuma, et oma taskus siis oma kodutaastamine kinni maksta ja samamoodi siis tegelikult vajadusel siis ka naabritele tekkinud kahju kinni maksta. Praktika näitab, et Rooma põles ühe ööpäevaga, et peab ikkagi korterid kindlustama. Mul on näiteks kindlustatud ja... Ma tean, et kui midagi, siis ma saan tagasi. Korteri omanik Tatjana on elanud Sõpruse puieste 213 majas alates 1972. Aastast. Hetkel on naine teadmata ajaks kolinud kõrvalmajas elava sõbranna juurde ning tal ei ole õrna aimugi, kuidas kogu kahju tasutud saab. Mustamäe linnaosa valitsus on avanud ka eraldi konto, kuhu kõik, kes soovivad Tatjanat aidata, annetusi teha saavad. Kõige olulisem on praegu inimest aidata ja loomulikult Mustamäe linnaosa valitsus on praeguseks teinud nii-öelda esmased toimingud, eraldanud 5000 eurot oma reservist selleks, et esialgu see korter lihtsalt tühjaks teha. Kõik, mis on põlend, tuleb välja viia, konserveerida korter, et see lõhn ju ja ei läheks teistele korteritele edasi. Uue õppeaasta eel otsivad Tallinna koolide õpetajaid. Kõige enam on puudus klassiõpetajatest, reaalainete ja emakeele ja kirjanduse õpetajaist. Pirita gümnaasiumi direktori Toomas Pikhofi sõnul otsivad nad sel aastal küll ühte geograafiaõpetajat, kuid seest on koht vaba juba sisuliselt kolmandat aastat. Me oleme seda täitnud siis aastaste lepingutega inimeste poolt, kes on siis võimelised õpetama geograafiat, aga vastavalt kvalifikatsioonile on jah, loodusainete õpetajaid Eesti Vabariigis peaaegu võimatu leida. Geograafia, füüsika, matemaatika, bioloogia, need on sellised väga keerulised, aga samamoodi on raske leida ka eesti keele kirjandusõpetajad. Kuristiku gümnaasiumi direktori sõnul otsivad nad praegu nii muusika kui matemaatika õpetajad. Kuigi õpetajaamet nõuab vastava eriala magistrikraadi õpetaja kutset, on olukord nii tõsine, et juba mõnda aega võetakse tööle ka neid, kel puudub vastav väljaõpe. Me eelistame inimesi, kellel on vähemalt kvalifikatsioon. Me eelistame inimesi, kellel on vähemalt bakalaureuse kraadki. Aga mitte ainult meie, vaid paljud koolid juba ammu on võtnud inimesi, kes tõesti kas alles õpivad, et ka tegelikult koolipingist võetakse noori ära ja tõmmatakse enda juurde, mis tekitab jälle selle sama olukorra, et inimesed tulevad tegelikult mitte kõige parem ettevalmistusega kooli ja võib-olla kõrbetanu sellele palju kiiremini. Iga puudu olev õpetaja tähendab aga lisakoormust mõnele teisele õpetajale. Pelgulinna gümnaasiumi direktor Tõnu Piibur näeb siin ohtu, et ülekoormuse tõttu põlevad läbi ka olemasolevad õpetajad. Puudu olevate õpetajate probleem ei ole nüüd selline, mida ma saaksin öelda konkreetse numbrina, et nii mitu õpetajat on puudu, vaid me peame tõdema, et õpetajad mõne aja pärast on lõplikult läbi põlenud ja nad ei ole võimelised mitmekordse koormusega lihtsalt töötama. Miks aga õpetajad koolidesse peale ei tule? Ühes küljest valmistab riik ette vähe reaalainete õpetajaid. Põhiline vastus koolijuhtide poolt on aga väike palk. Õpetaja palk on praegu 1412 eurot, kätte saab ta siis natuke üle 1000 euro, et seda raha on ilmselgelt palju lihtsam teenida kuskil mujal, kui tulla kooli, olla särav, olla haritud ja püüda anda parimat haridust siin Eestis, nii nagu Eesti on parima hariduse maa.
Viimastel nädalatel on palju juttu olnud elektritõukerataste ohutusest. Linn soovib, et siinkohal võetakse eeskuju meie põhjanaabritelt ning nüüd on Bolt teinud esimese sammu ning vähendanud piirkiirust nädalavahetuste õhtutel. Elektritõukerattad tekitavad tänavatel riskantseid olukordi. Seda nii jalakäijatest suurel kiirusel mööda kihutades kui ka keset kõnniteed parkides. Suur osa jalakäijatest tunnistab, et on ohtlikku olukorda sattunud. Aga vahest, kui õhtul rattaga sõidad, siis pimedas kuskil terviseraja peal on idees olnud küll. Korduvalt on juhtunud, et peaaegu sõidab otsa. Siis kuidagi sealt hüppad mööda või vaatad, kuidas ellu jääd, eks ju. Vanem inimene ilmselt ei jää. Pigem mitte, vist ei ole jah sattunud, aga ma tean, et me on päris ohtlikud. Kas te arvate, et seda piirkiirust peaks alandama neil? Eks on suurem asi kindlasti. Ma arvan, et see aitaks ikka. Ega inimesi peab kuidagi kasvatama. Bolt andis nüüd teada, et alandab reede ja laupäeva õhtuti tõukerataste piirkiirus 17 kilomeetrini tunnis. Eesmärgiks on ära hoida õnnetusi ja hoida ka neid, kes jala liiguvad. At this very moment the plan is to keep this kind of a speed limit until the end of this year, until the end of our season. And we will see if, let's say, it makes sense and if it, you know, reduces some kind of, you know, accidents or any other issues that could cause because of, you know, riding during, during, let's say, weekends or, you know, dark time. Maybe we will see if there's a necessity to make such kind of speed limits for other days. But at this very moment, only Fridays and Saturdays. Linnapea Vladimir Svet usub, et piirkiiruse alandamine nädala lõpul on samm edasi, kuid piirang peaks olema laiem. Lisaks ütleb linn, et elektritõukeratta koht on jalgratta teel ja rendiettevõtted võiksid ka ise koos linnaga rattataristu arendamisse panustada. Jalakäijate turvalisus, nende liikumismugavus on meie jaoks kõige suurem prioriteet. Ja ma arvan, et siin Eesti võiks võtta eeskuju paljudes teistes riikides, kes on praegu kaalumas võimalus kehtestada seadusega reegel, et tõukeratas peabki sõitma rattaga koos just rattateel. Oluline on tegeleda ka parkimise küsimusega. Hiljuti leidis Majandus- ja kommunikatsiooniministeerium, et tõukerattad ei tohi parkida kõnniteele. Algus on tehtud, kuid seadusrikkumise tulemus veel lahtine. Linn on valmis oma panuse andma ka järelvalvesse ja arutab juba karistuse võimalusi ka politseiga. Justiitsministeerium tunnustas täna 17 inimest, kes on oma tegevusega suutnud märkimisväärselt ennetada mingit liiki vägivalda meie ühiskonnas. Näiteks pälvis tunnustus auhinna pikaaegne politseinik Reimo Raivet, kes on kindlameelselt seisnud selle eest, et lastevastased seksuaalkuriteod ei jääks märkamata ning loonud selleks enda ümber mõjusate menetlejate gruppi. Ma usun, et seda märkamist ja teadandmist on praegu vähe, et vahel ohvritel on väga raske sellest teadand. Kui me räägime lastest, siis nad suisa ei saa sellest aru, et nad on ohvrid. Ja meie kõige ühiskonna asi on siis aidata ja toetada. Ja võib-olla veel üks tähtis asi on, et ohver ei ole kunagi süüd. Auhinna pälvis ka psühhoterapeut Eda Mölder, kes on aastakümneid vankumatult vedanud teenuseid, mis abistavad inimkaubitsejate ohvreid. Et Eesti noored neiud, naised ei pea olema prostitutsioonis selleks, et ära elada, et leivad ükki lauale saada. Aga see ei muuda nüüd seda olukorda, et meil ei tule siis kolmandate riikide kodanikud, kes on võib-olla samas seisus, kus meie riik oli 20-30 aastat tagasi. Efektiivse vägivalla ennetuse tunnustuse sai ka prokurör Andra Sild, kes on enda meeskonnaga puudutanud vägivallatsejate suhtes karistusnormide ülemisi piire. Tunnustuse pälvis ka rasket seksuaalvägivalda kogenud kliente abistav psühhoterapeut Kait Sinisalu, Põhja Prefektuuri inimkaubanduse valdkonna ekspert Ardo Ranne, Ida-Viruma naiste varjupaigas aegade alguses töötanud Karoli Põllumäe ja Pärnus lähisuhte vägivalla ennetusprojekti käivitanud Airi Mittendorf. Värskelt ametis astunud justiitsministri sõnul on lähitulevikus tarvis tõhustada koostööd kõigi nende ja teiste vägivalda ennetavate institutsioonide vahel. See on võib-olla see, kus me nüüd hakkame seda vägivalla ennetuse strateegiat ellu viima ja seda tegevuskava välja töötama. Ja neid praktilisi samme siis kõige olulisem ongi võib-olla see koostöö senisest veel paremini tööle saada. Nüüd saab jalgsi ratta või rulluiskudega liikuda Tallinna lennujaamast Järve metsa ja sealt Liiva raudtejaama tunnelite kaudu Nõmmele, Õismäele ja Stroomi randa.
Terviseradade puhul on ikka tegemist sellega, et meie linlased saavad siis liikuda ilma autota, mis on kõige tähtsam võib-olla selles olukorras ja sellepärast ongi terviserajad. Ja siis loomulikult see võrgustik on siis selline, et mida vähem sa pead igasuguste tõkete peale mõtlema, takistuste peale mõtlema nagu seda sujuvamalt ja paremalt nagu sinu liikumine on. Tallinna strateegiakeskuse andmete kohaselt on 7 aastaga kasvanud pealinnas liiklevate ratturite hulk 4 korda, mis loob vajaduse uute kergliiklusteede järele. Me tahame, et meie töötajad ja üldse Eesti inimesed oleksid ka inimestena jätkusuutlikud. Maailm on ju väga-väga keeruline, väga pingeline, järjest pingelisemaks läheb. Me peame inimestena säilima ja liikumine on kõige parem moodus üldse, et nii-öelda pingele vastu pidada, hoida oma vaim ergas. Ja 17 aastat koos Merko ja Swedbankaga terviseradadest arendada 122 terviserada üle 1000 kilometri üle Eestimaa tasuta Eesti inimestel kasutada ja ka rõõm on tõdeda, et kasutajate arv on järjest kasvanud. Tallinnasse on rajatud kokku 6 terviserada. Nõmme, Harku, Pirita, Järve ja Merimetsa, Paepargi ja Õismäe terviserada, mis tööb kokku pea 40 kilomeetrit terviseradu ning mida ühendab 30 kilomeetrit kergliiklusteid. Eelmisel aastal külastati kõiki terviseradu Tallinnas üle 2 miljoni korra. Kui me vaatame Järve terviserada ja Nõmme terviserada, Nõmme terviserada külastas eelmise aasta jooksul 450 000 külastajat. See on väga suur number. Ja kui terviseradade vahel on kergliiklusteed väga heas korras, turvalises korras, nii et ei pea väga palju foore ootama, siis tegelikult see suurendab kasutust veel ja inimesed hakkavad roheliselt rohkem mõtlema.